Iha tinan 2028, partidu tolu, Fretilin, KHUNTO no PLP, sei kaer ukun. Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, hato'o deklarasaun ne'e iha Kongresu Nasionál Daruak Partidu PLP nian, sábadu loron 15 fulan Fevereiru tinan ne'e, iha salaun Oka Surikmas, Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo. Ha'u simu konvite husi Partidu PLP atu mai partisipa iha segundu kongresu PLP nian. I ha'u sente onra boot tebes hodi partisipa, liután bainhira sira fó oportunidade ba ha'u atu halo intervensaun uitoan hodi partilla ho sira, kongresista sira, ha'u-nia opiniaun, ha'u-nia pontu de vista de reflesaun, tantu ba hotu nia iha kongresu. Pozisaun Partidu Fretilin nian. Pozisaun Partidu Fretilin nian, desde hori ona kedas Partidu Fretilin maka ida-ne'e. Sempre fó mahon nafatin ba partidu sira-sira. Agora, kona fali ba partidu ketak-ketak, ami respeita nafatin partidu ida-idak nian, ninia organizasaun. Mas ha'u hanoin katak to'o ona momentu ida para partidus polítikus sira tenke fila oin ba malu hodi hamutuk para atu bele hadi'a ita-nia rain, ita-nia maka Fretilin nian. Haree ba tema ida ohin ne'e reflete duni ba partidu Fretilin. Sin, tanba ne'e duni mak ohin ha'u temi duni be tema ida kona-ba dehan hamutuk para atu salva Timor, realmente PLP ninia be, hanesan ninia liafuan, ninia lian ne'ebé maka hanesan tau ba iha kongresu ida-ne'e. Ami iha relevánsia duni iha konjuntura polítika ida agora daudaun. Para atu partidus polítikus sira sede hotu-hotu tenke hamutuk para atu bele la'o ba oin. Espera katak iha 2028 ne'e, partidu tolu sira. Sin. Klaru, ne'e 2028, ita hotu sei ba partidus polítikus sira sei ba, sei define ninia postura ne'e polítika. Ida-idak nian ou hamutuk para atu bele hakat ba iha 2028. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.